Nuuk City Developmentip pisortaa Jens P. Frederiksen septembari aallartisimalereersoq Sisimiuni suliffeqarfinneersunut kommunalbestyrelsimullu ilaasortat ilaannut kommunip ataatsimiittarfiani Arctic Circle Businessip aaqqissugaanik suliffeqarfik siorarsiorfik pillugu saqqummiisinneqarpoq. Taanna pitsaasorujuugami ukiut. Sunaliuna taanna siorarsiorfik qanorlu aaqqissugaava? Tamanna pillugu Jens P. Frederiksen Sisimiut TV-mit paasisassarsiorfigaarput. Kommuneqarfik Sermersuup kommunalbestyrelsia aalajangernikuugami illoqarfik ineriartortikkusullugu. Taava tassani piareersaanikuupput ukiut pingasut immaqa sinnerlugit aalajangiineraniit. Taava 2017-imi pilersippaa NCD. Ateqarpoq siorarsiorfik Nuuk City Development A/S. Taava naalisarnikuuarput ila NCD. Nalinginnaasumik taamani taasarparput. Taava taamanikkut atorfinippunga pisortaanertut. Siunertaavoq Nuuk ineriartortinnissaa taavalu ingammik aningaasat avataaninngaanniit, aningaasanik avataaninngaanniit pissarsinissaq eqqarsaatigalugu. Siorarsiorfiup pilersinneqarnera aallarnisarneqarneralu Sermersuup kommuniata aningaasalersugaraa Jens P. Frederiksen oqarpoq. Soorunami suliffeqarfittut aallartittariaqaratta, sulisut aningaasarsiaqartussaapput ikittuinnaagaluarluta, aamma sumiiffissaqartariaqarpugut, aamma nalinginnaasumik allaffissornermut atorneqartut soorunami naleqarput. Kisianni aallartereerutta, taava uagut nammineq suna tamaat ingerlattussaavarput. Taamaallaat oqaannarani ingerlatsinermut isumaqatigiissumik pilersitsinnikuuvugut NCD Kommuneqarfik Sermersuullu akornanni qulakkeerniarlugu ulluinnarni ingerlatsineq matuneqassasoq. Kisianni ukua sanaartugassagut tamaviisa uagut nammineq aningaasanik ujartoriarluta aningaasaliiffigissavarput. Taanna aamma ajunngitsorujuuvoq. Taamaalilluni siorarsiorfik selskabitut suliffeqarfinngortinneqarpoq imminut ingerlattoq. Jens P. Frederiksenip nassuiaaneratut kommunip sanaartortinniagai aningaasaliiffigerusutailu siorarsiorfiup taamaalilluni suliassarilerpai. Kommunip nammineq ulluinnarni suliaralugit ingerlatsineraniit sukkanerusumik suliarineqarsinnaalersillugit. Oqaannarani kommunip nammineq aningaasaliissappat, nammineq aningaasanik pissarsissappat, taava taakku arriitsumik suliarisinnaavaat. Kisianni taamaalinikkut, selskabimik pilersitsinikkut periarfissaavoq aningaasanik avataaninngaanniit atorniarnissaq, taamaalinikkut amerlanerit ataatsikkut ingerlatinneqarsinnaassallutik. Taava assersuutigalugu atuarfissuaq ataaseq massakkut pilersaarutigivavut Blok P inikuani Nuummi, atuarfissuarmi 1200 meerartaqarsinnaasumik sananissaq. Taava avataaninngaanniit aningaasanik attartuigitta. Taava NCD-p atuarfik pigilertussaavaa. Taava kommunimut attartortillugu. Taamaalinikkut ukiut 30 ingerlanerani kommuni attartussavaa akiliisarlutillu. Taamaammat projektit arlariit taamaaliorneqarpat, taava kommuni akissaqarnerissooq sukkanerusumik pilersitsineq. Atuarfissualiornissaq kisimi pilersaarutaanngitsoq Jens P. Frederiksen oqarpoq sanaartugassat allat kommunip sanaartortikkusummagit. Taamaammat kommunalbestyrelsip aalajangerpaa atuarfiit arlariinnik pilersitsissasugut, meeqqeriviit qulit missaanni, timersortarferujussuarmi ataatsimi, taavalu aamma pilersittussaavarput immap killingani pisuffissaq, aqqut. Taassuma saniatigut aamma nunagissaaneq isumagivarput. Taavalu aamma isumagisussaavarput inissianik amerlalaartunik pilersitsinissaq. Kommunip sanaartortinniagaanut siorarsiorfik nammineerluni aningaasaliisussarsiorsinnaavoq sanaartortitsillunilu. Jens P. Frederiksenilu oqarpoq siorarsiorfiup aallartinneraniit maannamut aningaasaliiumasoqartoq. Oqaatiginarsinnaavoq ajunngitsumik aningaasaliisoqarpoq massakkut. Ajornanngilaartorujuunikuuvoq aningaasanik pissarsinissaq. Marloqiusat tassani pisuupput. Nummer 1, tassa kommunit tunuliaqutaasoq. Taavalu kommuni patajaatsigulluni aningaasaqarnikkut. Taavalu aappaattut aamma massakkut nunarsuarmi aningaasaqarneq imannak pitsaatigivoq, oqaannarani aningaasaliisartut ujartuipput aningaasaliiffigisinnaassai, taamaammat aamma erniat massakkut appasittorujussuupput. Ukiut tulleriinni taanna malunnartorujuuvoq. Siorarsiorfiup aningaaserivinnut atorniarsinnaaneq periarfissarigaluarlugu taakku avataasigut aamma allat aningaasaliisorineqarsinnaanerat misissortaritsik Jens B. Frederiksen oqarpoq. Malittarisassaqartorujuuvoq aningaasaqarneq iluani, ila assersuutigalugu Danmarkimi nakkutilliisoqarpoq bankinut, Finanstilsyni. Taava killeqarpoq banki ataaseq qanoq annertutigisumik aningaasanik atortissinnaaneraatigut. Taakku killeqarput. Apeqqutaalluni banki qanoq angitiginersut. Taava nunarsuarmi bankit allat isigalugit, nunatsinni bankit, Grønlandsbanken taavalu Bank Nordik, soorunami killeqarput qanoq annertutigisumik atortissinnaaneraatigut. Taamaammat aamma realkreditforeningi, pensionsfondit, Nordisk Investeringsbank assersuutigalugu aamma isigeqattaarparput, assigiinngitsut aningaasaliisinnaassapput uatsinnut. Amerlanerit qulakkeereerparput, kisianni suli aamma pissarseqqittussaavugut. Taamaammat soorunami aamma tassuuna niuerniarneq isigisorujuuarput. Sapinngisamik akikinnerisaanerpaat atortariaqarparput. Taassuma saniatigut aamma erniat akikinnerpaat atortariaqarparput. Tamakkua ujartuinerit soorunami patajaatsumik ingerlasariaqarput, aamma pitsaasumik ingerlasariaqarput. Kisianni oqarnittut amerlanerit qulakkeereerparput. Illoqarfik Nuuk ukiuni makkunani tupinnaannartumik alliartorpoq, inuillu tassunga katersuuttut amerliartuinnarlutik, ineriartornerullu taama sukkatigisumik ingerlanera Kommuneqarfik Sermersuup malinnaavigigaa, Jens B. Frederiksen oqarpoq. Avaqqunneqarsinnaannginnami Nuuk alliartuinnartoq. Immaqa nunarsuarmi tamanna taamaappoq illoqarfiit pingaarnersaat nuuffigineqartarlutik. Kisianni aamma avataaninngaanniit nuuttut, nunarput avataaniit aamma amerlapput. Taamaammat ilimagineqarsinnaavoq, soorlu ukiut qulit missaanni qaangiuppat, soorlu qaangiuppat, taava innuttaasut amerlanerusorujussuunissaat. Ilaatigut innuttaasut 30.000-iinissaat eqqaaneqartarpoq. Kisianni taannartaa soorunami nalunarpoq siunissami qassiissanerluta. Kisianni aningaasanik taamannak uagut pissarsigaangatta taava annertunerusumik sanaartorsinnaavugut. Sanaartugassatut suliassat ilaat annertuujupput, nalinginnaasumillu danskisut taaneqartarneratut totalentreprise, tassa sanaartugassamut suliarinnittussaq suliffeqarfik angisooq ataaseq sanaartortoralugu sanaartortitsineq atorneqartarluni. Nunatsinnili suliffeqarfiit sanaartornermi suliaqartut angisoorsuusanngimmata aaqqissuusseriaaseq allaanerusoq atorlugu sanaartugassanut annertuunut siorarsiorfik suliaqartitsisarniarpoq. Assersuutigalugu atuarfissuaq 18.000 kvadratmeter. Nunatsinni entreprenøreqanngilaq taamani angitigisumik pilersitsisinnaasut. Aamma garantimik pilersitsisinnaasariaqarmat. Kisianni taava nalunngilarput avataaniit selskabinik suliarineqarumaartoq. Kisianni soorlu aatsitassarsiorneq iluani, IBA, tassa Impact Benefit Agreement. Taamaattunik kommuni Namminersorlutik Oqartussat taavalu aatsitassarsiornermi selskabimi pilersinneqartarput. Assingusumik uagut eqqussuivugut. Taamaalinikkut qulakkiissavarput sapinngisamik aningaasat nunarput iluani kaaviiaarnissaa, nunaqqavissut sulisut arlaatigut salliutinneqassasut, taavalu aamma nunaqqavissut selskabit atorneqarnissaa aamma kissaatigalugu. Taassuma saniatigut aamma pingaartittorujussuuarput ilinniarneq aamma annertussasoq. Taamaammat ilinniarfiit qanimut suleqatigissallutik aamma piumasaqaataalluni. Taamaammat assigiinngitsutigut pilersitseqattaarpugut. Kisianni tamarmik taakku aallaavipput kommunalbestyrelsip aalajangigaani. Sermersuup Kommuniata siorarsiorfimmik pilersitsinermigut ukiunut arlalinnut siumut isigisumik sanaartortitsisinnaaneq periarfissaatileraa Jens B. Frederiksen saqqummiivigisaminut oqarpoq. Massakkutut sanaartugassanut pisortaniit aningaasaliissutigineqartartut ukiumiit ukiumut aalajangersugaasarmata. Massakkut assersuutigalugu nunatsinni tamanna taanna atuuppoq. Naatsorsuutigineqarsinnaavoq ukiut tulleq suliassat qanoq isikkoqassanersut Inatsisartuni ila finanslov aqqutigalugu, kommunini budget overslagsår aqqutigalugu. Kisianni ukiut ataasiinnarmik siumut isigisuupput. NCD aqqutigalugu massakkut Nuummi suliffeqarfiit innuttaasullu takusinnaavaa ukiut 15 tulleriit suliassat suussanersut. Taamaalinikkut oqaannarani aamma namminersortut Nuummi aamma malunnartumik eqeertorujussuunikuupput. Tassani aamma kommuni annertuumik suliaqarnikuugami. Saqqummiivigineqartut tusarnaarluartorujussuusut malunnarpoq ilarpassuimi ulluinnarni sanaartornermik suliaqartuupput Jens B. Frederiksenillu siorarsiorfiup ullumimut ingerlanera taakkununnga oqaluttuaraa. Qanoq periuseqarnersugut oqaatigivakka taavalu nassuiaallugit qanoq aalajangiisoqarsimanersoq aamma ataasiakkaat suliassat eqqaavakka amerlalaartorujuugami. Kisianni aamma qanorpiaq aningaasanik pissarsisarnerluta, qanoq qulakkeertarniarsarinerippput nunaqqavissut salliutinneqarnissaa, tassani eqqarsaatigivara sulisut kisianni aamma suliffeqarfiit nunaqqavissut aamma suliassaqarniassammat. Qanoq iliorluta suleqatigiittarnersugut allallu tamakkorpassuit saqqummerpakka. Siorarsiorfik pillugu paasissutissat amerlassaqimmata Jens B. Frederiksen aperaara saqqummiinermini pingaarnerutitaqarniarsimanersoq. Aallarniitigalugu suut suliassaanersut kisianni aamma suut eqqumaffigineqassanersut, soorlu inatsisit qanoq suut eqqumaffigineqassanersut, kikkut suleqatigineqassanersut, qanoq pingaaruteqartiginersoq tutsuiginartumik ingerlatsinissaq. Tassami avataaniit aningaasanik pissarsissaguit. Taava pisariaqarluinnarpoq kommunip aamma imminit pitsaasumik aningaasaqarnikkut ingerlassasoq. Taakku tunuliaqutaagami. Taassuma saniatigut aamma tatiginartumik suliniuteqarneq taanna aamma pingaaruteqartorujussuuvoq imaanngitsoq sangioraaqattaarluni. Jens B. Frederiksen oqarpoq siorarsiorfik pillugu saqqummiinermini sapinngisaminik paasissutissat pingaarutillit saqqummiunniarsimallugit isumaqaramilu kommunit allat aamma selskabimik siorarsiorfittut aaqqissugaasumik pilersitsissagunik iluaqutigilluarsinnaammassuk. Periuseq Nuummi massakkut atorneqartoq. Taanna aamma atorluarneqarsinnaagami maani. Taamaalinikkut kommunip oqaannarani ineriartortitsineq, sukkaneq pilersissinnaassavaa taamaaliorpat. Kisianni aamma ersarittumik oqaatigivara pingaaruteqartorujussuusoq kommuni qanimut suleqatigissallugu, kisianni aamma piareersaalluarneq. Innuttaasut peqataasariaqarput, aamma suliffeqarfiit assigiinngitsut aamma peqataasariaqarput, tusarniaaffigineqartariaqarput, taamaalinikkut maani Sisimiuni oqaannarani Sisimiuni naleqqussarnikumut modelimik pilersitsisinnaallutik. Kisianni soorunami maani kommunalbestyrelsen nammineq aalajangertussaavaa qanoq piniarnersoq. Siorarsiorfik Nuuk City Development A/S pillugu Sisimiormiut saqqummiivigineqareeramik eqimattakkaarlutik saqqummiunneqartut pillugit akunneq ataaseq missiliorlugu oqallipput eqimattanilu oqaatigineqartut allattoriarlugit naggataatigut saqqummiunneqarlutik. Tassani malugisimavara assorujussuaq kissaatigineqartoq assipajaamik pilersitsisoqassasoq. Kisianni aamma innuttaasut akuutinneqassasut, suliffeqarfiit akuutinneqassasut piareersaannermut. Kisianni ungasinngillat uanga isummanni. Kisianni soorunami maani kommunalbestyrelse kiffaanngissuseqarlutik namminneq aalajangertussaavaa periutsit suut atorniarneraat. Taamaallaat uanga oqarpunga, nalunngilara Kommuneqarfik Sermersuaq aamma soqutigigaa tapersersuineq. Taamaalinikkut aamma ammaffigivarput uatsinnit siunissami saaffigissagaluarinitsigut arlaatigut siunnersuutitaqassagutta. Pisariaqannginnami kukkusat uteqqissallugit. Ila taamaammat uagut massakkut ingerlagatta taava ilikkarnikuusagut taavalu aamma ingerlanerput ilinnitigineqarsinnaavoq. Jens B. Frederiksen saqqummeereerluni oqarpoq selskabimik siorarsiorfimmut assingusumik Qeqqata Kommunia pilersitsinissaminut periarfissagissaartoq. Neriuutiginarpara assut Sisimiuni aamma ineriartorneq pitsaasumik ingerlajumaartoq. Aamma uanga takusinnaasannik aamma borgmesterip saqqummiinera aallaavigalugit periarfissaqartorujuuvoq, aamma periarfissaavoq assingusumik pilersitsissalluni maani.